Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha West Karbi Anglong Phelang Pi Arong Asor football player Boris Ingjayapan Dipu Lurulang So Sunday Market Adimalong Pen Jirpo Bangke Thomwang Pen Thar Agari Pen Boris Ingjayapan Nep Ingnang Poncheksi Inglong Po Kes E Asai Hemalong Ahir Ingtang Rak Ketheng Kechok Social media long viral det penajok pini chakhong poni phai inkorenar kemarni football pathura pet a team lapen ratsai klembang phu angtong intikathar lapen alangli ria sang hotum pen Boris Ingjayapan ahir ingtang rak arenga hu kapasopu aputhak dipu police station along lamhoi kipida Boris Ingjay arenga hu kapaso puthak alam an ratsai klembang phu angtong intika tharpen pherong kia thengno piklar dakpen ke thanpon alam the angton pen archu iktha dipu pen birta pangrum dun real son han se report Karbi Anglong News Channel to dak dipu police station along jasamet ni tumpini ranang ko ke dak ongdung ke kapatu hampang long itu tum sai selo sports community long itu tum sai selo kapatu abang pu sai selo sida ke bang nang ko the bang lalo jakhong pu ingkora troxier ni por phai phila pen por phai pho ani gang sa por lom lam Boris Ingjay thalang tia sor lang li phan bang ke thom jasemet probin ingleng la pen plinas ingleng anparta harson teron la pen penangan na tum dolang tame ke theklor ke la bang thom tum do alang litum la Boris Ingjay phan ke ther ke hap la pen ke chok ke theng lang no dak lo non la swarjan ku an arong duma ku an chin so mema ku an ke hinu ma ke klem la bang ke non social media cha tai long ta garjan ne theklong thai to sitain ko ra proxy la ni gang sama por jasemet la probin ingleng la pen la pinas ingleng alang tum dak lurulang so dak la Sunday market posi itu la dak pen alang ditum la Boris Ingjay la pen indun tulang ala serton kramsa bang ini phan bang alang litum kidnapping mate net ingnang pon bor idet lo net ingnang pon bor idet si alang litum thara gari long thapon thot si alang litum hadak kese inglong pho dong ni hang sai hem long pon det lo si pinita la bang so cha tai pen ta ke than peklar dak lo ke kumat ni kese asong isi phan ka chadan polam kali sita hala kenep kang nang pon ke pondam kibida madim mangai kese asai hem long posi la ke kese asai hem punang kok lo ke along ka prekali de lo ke si hadak jong nang kok lo la si hadak kidnapping lo neping nang pon bor ida lo la pen hala dak kibida bang la ke wrong confinement lo la ke hadak ke kibi bor ilo lo ke jok se de lo dak kibi bang la anda kali lang si alang litum cek apum pen un an theng lo Boris aphan un an theng lo amek theklong thailo ka do beta la pen la so phila so cek ing hang da ka phit mit pera phi bang pu thot hala aluminum akai bong dolang la porda ki begi la so alang pong dolang la pen ta ko theng thula chin bena theng thula jo la si la ke Karbi Anglong along kama tha the ka tum kama tha kang ching tum la pen ang thin me eta tum bang la so ke theng chok long ko la ke che don thek thil ke kumat ni ang thin ka ve khe long ri ka ching hon thek the bang ame thang a courting jir phan ka ching hon thek the bang polo tang te la che don net hai la ke che don net hai sita ang thin ke do tum munit ang thin ke do tum ke la ke che don thek thilu le la pen ni tum tar jap nang kok pola ke athema jong si pini Karbi Anglong arar tum la poson ke theng ke chok bang ke ing sam dun ri lang dun ding ka khinde dun bang ave polo tang te moarni si ke la ke ni li ke pangbar no kalam kali Bihar long son heli ot krai pu heli avaret narlo erdang pu heli avaret ta da ke normal thang ga siksa gabe ta thai ga do bomlu pusi ma tha jetto si moarni si jong si le tum dok clip kan je dun bang ave polo tang te ka che chok ka che theng avi jang ering bang la ke da ke jok ta thang ta henu pu bang ave polo ke la si pini la bang so cha tai pen si Karbi Anglong ra phan ni li chuning ri lo ili tum akhe jong si paprang nang lang ili tum hampang jong si a civil society jong si mesen nang lang polo tang te hampang along akhe heno hijimi me alam an kache chok kache theng mek lang no lang no hijimi me alam an bang ke chok che dem an bang ke la ke chok chi po bang tum jong hai ni jong si no pa phan no pa ko jong hai he jong si lang phan lang pu pu he pui tum jong palen parlu polo tang te la ke siksak polo ke aso salam the do mati
nopak pang ke nopak pu hai ning ke pina ka prek irong pulutang chok chilo lagi jolasi ake chok chi phan ke tum chok chi pu jong hai nang po lasi pini le thot chi ta la dak pini sports a community lo la pen ni tum anta me dak ham phang long chiklang don bom tum sa me ar jab dun lo ni tum pen pulo la ke song pen ka che daralam kali komat ma ake hino ka chok claim hala so abang tho tum phan ke pini la bang so cha achatai ben si khinde lo hijim lo la pusong ke chok che la pen jong si itum la solam pangsam nang pulutang te pangsam nang nili pangsam nang ne puni puam de sita aphang si la puson ake claim ke dam bang ka la ke chok che la ke ching sai nang ji la puson ke monon phit jok ta chok claim nong le pu bang itum som pa phrang den nang la som thi bana la son ke claim ke la ke chok che pu sop thip sina la so phi le tum pangsam nang ma pangsam nang ni ma hala solam tum ching bai na la nili puji pu bang la si chuning ri lo alang li tum jong si konat ni asong long pen ka cherap jong si dokok pulutang te hala bangsa song atum ta ame thang aman apeng jong si jarai kom nang ji pulutang te la puson ka chok claim la puson ke theng ke chok bang ka la ke chok chi pu hala bangsa song ta la ke jong hai bek ni jong si jong dun hai hedet pu hai hedet pulutang te la ke la puson ke chok ke theng ke la ke che don dun lo pu alam ke si li dam rok pu la ke la si joni chuning ri lo bini kar biang long long kamat ha ka pang ching the ka tum an ke la bangso aka che man det la puson ka che chok ka che theng ka che man der pu tha ka bang ke la ke ka khinde dun la pen aning kang sam se bang ke che paklang hursi ke me pusin lihen me chuning rilo la pen non ka pat thu bom au akorde tum phanta aingjir tum phanta ni lihin pa chuning yang tum bang ke ning biri nang tum ka pat thu along bang ke un an pa phrang non un an nang tum che pat thek che pare non ni tum ta dolo nang tum along injustice ke pho an nang tum aron re pen nang tum ke so nang ke dug nang ke boy nang dim an ke ni tum ham phang pen se ta me nang ar jab dun ji pusi alang ni tum mata ning pa the dun la helo ang pini nang itu na bang lam phoi ti pun long mo dak police station long ke bang ke la ke lam hoy bang ke dak ke pinang kok lo la ke aron lo athe ke non e kwan lo yo atumi pen pinian ka jer ding pig lo ta me la song bong ta me kumat ma ka choklem ve ka tum alang ni tum hin pen dak wang si chepa bc pugali lo ni tum lep det lo chok che det lo itum chingki nang polam the it ke ta bang vitet lo ke pulutang te ka choklem atum aning ang thin ka chela thang ta bela si aning ang thin ka chela abi pinlang atum hangke dia nolu lake lalo nili pandana dia nolu moni sige si tami jong si ka choklem ve ka tumbang nili chok che derlo ba nili tum chok che derlo asi so phu tha ka bang ko son lo ma che pang sam nang pula puson aning ka chela ardo aning ang thin ka chela ardo pulutang te ituma thami kacing kiji ke lage kacing ki kacing bai ke lage ke mi sen lam loke kacing ki kacing bai long sia ke mi la nang chon pu kita la suang bong ke nili tum hin pen ke thek long le na hala ka choklem ve ke tum ching ki nang ching bai nang che pang sam nang itum ning thin chela ru pu hala salam thi bang nili tum thek long le der la posi dak ke lam hoi ye pinang kok lo la pen lam hoi gi pi bang ke pang len ong pulutang te ar dia ve de je lam dak i a posi ni tung ga porting pen ke lam hoi ke pinang kok lo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu